Nii, tere kallid kolleegid, rõõm jälle teie ees olla üle pika aja. See eelnev poolteist tundi on olnud võib-olla korreleeritav selle protsessiga, mis vastutuskindlustuse ja selle temaatika ümber on võib-olla sotsiaalministeeriumi ja teiste osapoolte aruteludes toimunud viimase aasta pooleteise kahe jooksul, et kus on arutatud nii juriidikat kui patsiendi ohutust, kvaliteeti, erinevaid süsteemi aspekte. Ja see on siis nüüd tõesti jõudnud sellisesse etappi, et nagu Ants Nõmper ütles, et on üks selline imelik moodustis juriidikas Eestis välja mõeldud nagu väljatöötamiskavatsus, mis ei ole veel tõesti seaduseelnõu, aga annab võimaluse juba avalikult arutada erinevate lahendusvariantide üle, mõtete üle sellisel struktureeritud viisil. Ja ütlen ette ära, et väljatöötamiskavatsus on nüüd käinud siis ka aruteluringis ministeriumide vahel ja osapoolte vahel, kes on siis ka sellesse vastutuskindlustusse või tegelikult nüüd on ta juba tõesti ka ümber sõnastatud patsiendikindlustuseks, et mis on selge tulem, ma arvan, kogu nendest aruteludest. Ma kahjuks ise ei ole nende aruteludu juures niimoodi viibinud, et viimased pool aastat on suuremat tähelepanu nõudnud küll tervishoiusüsteemi rahastamise jätkusuutlikkuse teema, aga kindlasti patsiendikindlustuse teema siin on oluline just järgmise, ütleme, pooleteise aasta jooksul, et siis selles mõttes on see fookus kindlasti õige ja kõik ettepanekud ka nüüd edasi, kui eelnõu väljatöötamine toimub selle patsiendikindlustuse väljatöötamiskavatsuse baasil, et siis et on endiselt ka ettepanekud oodatud. Aga ma väga lühidalt ja pealiskaudselt käsitlen võib-olla neid põhilisi teemasid, mis selle väljatöötamiskavatsuse ümber on täna laual ja mis nõuavad siis ka edasi otsustamist, et kus suunas me liigume. Ja selles mõttes on siin slaididel tõesti ainult kontsentraat kogu sellest protsessist ja sellest juriidilisest dokumendist. Aga mis on eesmärk? Et eesmärk on ju tegelikult täna tõhusam patsiendi kaitse, et nagu siin doktor Murruste ettekandest ka välja tuli, et osa tervisekahjusid on välditavad ja see patsiendi kindlustuse mõte ongi just nende välditavate tervisekahjude puhul mõelda, milline see hüvitise süsteem on ja kindlasti peab siis arvesse võtma ka meie kui ühiskonna ootusi ja eeldusi, et mis meie ühiskonnal on jõukohased patsientidele tervisekahjude hüvitamisel. Ja nagu Soome kogemus näitas ja paljud teised Euroopa riigid ja maailma riigid, et on neid lahendusi erinevaid ja oleme neid ka koos ekspertidega analüüsinud ja oma sellise esialgse süsteemi välja pakkunud. Aga eelkõige on oluline, et see süsteem oleks edaspidi ka jätkusuutlik, et ehitame ju selle pikemaks ajaks. Ja teine eesmärk või tulem, mis tegelikult sõltumata sellest patsiendikindlustuse süsteemi rakendumisest meil kõigil tervisesüsteemis peaks olema, on, et ravi või tervisega seotud menetlused oleksid ohutumad, kvaliteetsemad, ja seepärast on ka õige, et patsiendi ohutuse ja kvaliteedisüsteem ei peaks tõesti olema otseselt nüüd patsiendi kindlustuse sellise menetlusprotseduuri aluseks, et see peaks toimuma sõltumata sellest kindlustuse olemasolust. Korraks veel pilt ette, et mis siis täna olukord on, et vastutuskindlustuse variandid. Hetkel meil Eestis on eelkõige olemas vabatahtlik vastutuskindlustus, kus siis enamik arstidest on kaetud
läbi kindlustuse ja hüvitatakse siis kahjunõue arsti eest. On võimalik ka kohustuslik vastutuskindlustuse tekitamine, mis põhineks eelkõige eraõiguslikel kindlustuse pakkujatel, ja kolmandaks siis sundkindlustus, mis oleks avalik õiguslik süsteem ja hüvitab siis kahjujuhtumi korral tervishoiuteenuse osutamisel tekitatud tervisekahju. Ja nüüd ongi enam-vähem sellised 3-4 olulist valiku kohta, kuhu me tänaseks oleme jõudnud, et see sama kõige esimeses ettekandes käsitletud süülisus ja mittesüülisus, siis edasi kas või milline on patsiendi ohutuse ja kvaliteedisüsteemi rakendamine seal kõrval, konkreetselt patsiendikindlustusega seotuna siis kas see vastutus või patsiendikindlustus on eraõiguslik, kohustuslik või avalik õiguslik sundkindlustus, ehk siis nimetaksime seda riiklikuks patsiendikindlustuse fondiks. Ja kolmas oluline aspekt, mida on ka arutatud, on see, et kes seda siis korraldama peaks. Et on siin laual olnud haigekassa, terviseamet ja siis ka kindlustusseltsid või liit. Välisriikide kogemusest ma enam pikemalt ei peatuks, aga põhimõtteliselt me oleme ikkagi aluseks võtnud ekspertidega kokku leppinud, et peaks meie süsteem põhinema mittesüülisel hüvitussüsteemil, mis on ka meie lähinaabritel ja kaugel Uus-Meremaal kasutusel. Ja sellisel juhul siis hinnataksegi kahjujuhtumi korral selle seotus tervishoiuteenuse osutamisega ja kas seda tervisekahju oleks olnud võimalik vältida. Nii et see on nagu selline võib-olla põhiprintsiip, et ei otsita seda, et kas arst või õde või hooldaja käitus kuidagi süüliselt, et mis on tänasel hetkel võib-olla see seadusanduse baas, et patsient tegelikult peab ära tõestama selle, et arst või õde on eksinud ja tänases süsteemis lihtsalt meeldetuletuseks, et Sotsiaalministeeriumi juures tegutseb tervise kvaliteedi ekspertkomisjon, mille töömaht on iga-aastaselt vaikselt kasvanud, et kunagisest 10 aasta tagusest 100 kaebusest, mida aasta jooksul käsitleti, menetleti, on tänaseks oleme jõudnud umbes 160-170, mis ametlikult tulevad siis ekspertkomisjoni arutelule, nii et ja tõenäoliselt, kui patsiendikindlustuse süsteem rakendub, siis selline kahjujuhtumite käsitlemine ja see kõik suureneb, et nii nagu ka Soome näide eelnevalt näites. Ja korraks veel jah, siin oli vahele pandud välisriikide kogemus, et kuidas on Soomes, Rootsis, Lätis, sellest on juba räägitud ja edasi see valik, et kas riiklik fond või erakindlustus. Et viimases ettekandes kindlasti kuuleme erakindlustuse poole pealt, aga ilmselgelt, et ükskõik millise süsteemi rakendamisel hüvitatud juhtude arvud võrreldes võib-olla siis tänasega, mis läbi kohtusüsteemi käivad, suurenevad, selle süsteemi rakendamine toob süsteemi kaasa lisakulud ja nagu eelnevalt ka öeldud, et ka mõlemad süsteemid toetavad või peaksid toetama patsiendi ohutuse süsteemi tõhustamist ja kvaliteeti võrreldes tänase olukorraga ja tegelikult see mõju avaldub tõesti siis, kui me ka kõike seda ümbritsevat regulatsioone või seadusi muudame. Lisaks veel siis, mis on nagu toetus olnud, et kui väljatöötamiskavatsus nüüd aruteluringil ministeeriumide ja siis kaasatud osapoolte vahel nagu arstide liit, haiglate liit, perearstide selts ja teised ära käis, siis arvamused tulid meile tagasi ja põhimõtteliselt on toetus ikkagi sellisele riiklikule fondile
kus rõhutati, et on parem riigipoolne kulude kontroll võimalik, väiksem surve avalikule ravirahale, et siin võib-olla toetuseks nii Soome kui Rootsi kogemused, väljamaksete summa on olnud enam-vähem stabiilne 10 aasta jooksul. On nimetatud ka tõhusamad patsientide huvide kaitset, et kuna patsient paraku on teatud määral raviprotsessis, kuigi täna võib-olla enam mitte nii väga raviprotsessis ja ka kindlustusprotsessis enamasti nõrgemal positsioonil võrreldes näiteks eraõigusliku kindlustusfirmaga, et siis on see ka pigem toetus riikliku fondi loomisele. Ja ligipääs delikaatsetele isikuandmetele riiklikus andmekogudes selle riikliku fondi puhul on ka, see on küll selline võib-olla pigem tehniline aspekt, mida on lihtsam lahendada, aga igal juhul üks aspekte, mida tuleb arvestada. Ja ettepanek siis selle eelnõu või süsteemi loomisel siis pigem olekski riigi poolt see, et luua avalik õiguslik patsiendikahjude hüvitamise süsteem, ehk riiklik patsiendi kindlustuse fond, mis juriidiliselt tähendab, et on ka sundkindlustus ja mille eesmärk on siis hüvitada patsientidele tekitatud kahju, kui seda tervishoiuteenuse osutamise käigus oleks tõenäoliselt võimalik olnud vältida, siis kahjumäärad on seaduslikult reguleeritud, et kehtestatakse hüvitiste suurused sõltuvalt tervisekahju raskusest ja tervishoiuteenuse osutajad on kohustatud siis sellesse fondi tegema sissemakseid, mille suuruse arvutused on ka tehtud ja põhinevad siis kas personali hulgal või palgafondil või neid on erinevaid aspekte, aga seda kõike saab otsustada. Ja loomulikult, nagu enne ka mainitud, et kvaliteediregulatsioonide uuendamine paralleelselt on kindlasti oluline, et kogu meie see kvaliteedi pool vajab Eestis kindlasti oluliselt rohkemat tähelepanu, kui ta täna on saanud, et me pigem räägime kättesaadavusest, aga seal juures ikkagi kvaliteet ja patsiendi ohutuse tagamine, et ma arvan, et see on meie selline võib-olla järgmine suurem diskussiooni objekt üldse Eesti tervisesüsteemis. Nii patsiendi kindlustusfondi tulude kulude reguleerimine, et mis on kindlasti oluline aspekt, et kus siis tulevad tulud ja kuhu need hüvitised lähevad ja kui suured nad võiksid olla ja kui Ants Nõmper pakkus välja, et äkki need VTK-s väljatöötamiskavatsuses pakutud suurusjärgud ei pruugi tõesti õiged olla, et siis eks me peame siin kaalutlema, et mis on ühiskonna ootus ja millised võimalused meil kui Eesti riigil on. Ja hüvitiste väljamaksed, et mittevaralise kahju hüvitis sõltub siis tervisekahju raskusest ja otsesest varalisest kahjust ning eelnevalt näidatud menetlustüsistuste registreerimise süsteemi baasil on esmased sellised arvutused ja ettepanekud tehtud, et umbes sellisel kujul võiksid olla, et kas kerged tervisekahjud, mõõdukud tervisekahjud, kuni siis üliraskete tervisekahjudeni välja, et siis need hüvitiste suurusjärgud, noh, ütleme, et see on selline hinnanguline vahemik, mis võiks anda sellise indikatsiooni, et millest me rahaliselt ka räägime, et mis need kaalutlused on. Aga see protsess on täna tõesti selles faasis, et nüüd ministeeriumis koos juristide ja ekspertidega edasi toimub reaalselt seaduseelnõu väljatöötamine koos rakendusaktidega ja ma julge täna tegelikult päris lubada, et kas see süsteem rakendub 2019 või aasta hiljem
või selles mõttes, aga kindlasti me ei jõua selleni aastal 2018. Et jah, suur tänu teile ja loodan teie panusele oma erialaseltside kaudu, et kui need teemad tulevad teil lauale, et siis ma arvan, et nii Arstide Liidu kui Õdede Liidu kaudu on need ettepanekud oodatud, nii et aitäh! Tänan väga! Katrin Rehema, Arstide Liit. Küsin selle peaaegu, et juba igavese küsimus, et me kuulsime küll nüüd seda, et igakord muide, kui sotsiaalministeeriumi esindaja avalikult vastab küsimusele, millal see kindlustus ükskord kehtima hakkab, siis läheb üks aasta edasi, et nüüd me oleme juba 20. aastani jõudnud. Te ei tea, kus see ükskord lõpeb, aga hea küll, see on repliik. Küsimus on see, et kas sotsiaalministeerium on kujundanud oma seisukoha selles suhtes, et kas peaks muutma võlaõigusseadust ja sealt selle arsti isikliku vastutuse välja võtma, millest ka Ants Nõmper rääkis alguses. Jah, see isikliku vastutuse küsimus on tõesti üks oluline aspekt ja ma arvan, et siin diskussioonid veel juristidega käivad, et ma tean, et mu inimesed on arutanud seda asja nüüd ka Tartu Ülikooli professoritega, et hetkel mul täpne info puudub, aga ma sain nagu aru seda, et kui ta nüüd lihtsalt sealt välja võtta, et siis sellega kaasneb mingisugune juriidiliselt laiem vastutus, nii et hetkel ma selles osas jään vastuse võlgu, aga igal juhul see süsteem on pigem mittesüülisele vastutuskindlustusele suunatud ja ma arvan, et nii nagu Soome puhul, et lõpuks kunagi ei saa neid üksikuid juhtumeid välistada, kus patsient läheb edasi kaebama, kuigi võib-olla loodetavasti see ei ole nii drastiline, nagu Ants Nõmper ütles, et see on lihtsalt kohtukulude edasine hüvitamine või niimoodi. Aga me kindlasti seda süülise osa ja võlaõigusseaduse punkti, see on üks oluline arutelu punkt edasi eelnõu aspektist ka. Nii et. Võtame järgmise küsimus. Jah, et hetkel ei ole minul sellist seisukohta, et kas see süülise aspekt, et kui täpselt te sealt välja peab tulema, nii et jah. Aga järgmine küsimus.